Añára za kessú goijjí, nadani gorí táileyó, añára za kessú goijjí, zodi búl ói tákileyó, añára za kessú goijjí, ín zodi honó hotá zodi búl tul ói tákileyó, hotá yián de ki añára zikká manúic de tolla, ami añára toiyari gorí mon dikká loi zai farit de. Onora zodi bekkún elóm dóre zodi añára táko de ói tákile, incállah, añára ze ekkán moksód ólla banaiyí, añárar moksód kóraf no, añárar dóra búl ói fare de, añára Rohingya koumor mustakbal ólla bad di de, Rohingya koumor hók ólla bad di de, añára ín ólla mehénnot gorí de, mehénnot goitté zaiyóre, búl ói zagói de, añárar búl yiánoré onora fottí kodom maf gorí diba, ar yar fore añárar fore onora tákiba, añára rokto ehóno diyí, rokto aró diyum, rokto aró diyum. Kalimullah, Kalimullah. Tarikullah, Tarikullah. Naraye takbir. Óilde, e aró añárar Ayub Nur, mastor Ayub Nur sáb, añárar zibá onora beggúne sino, onora asé, beggúne acá gorí hotá asé, giya buli fúniba buli óre. Naraye takbir! Naraye takbir! Tarikullah, Tarikullah! Kalimullah, Kalimullah! بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Añárar mojlisor mazé aijja ede añárar mozlum koum ókkol, onorar beca beci cúkuriya. Onorar fura cúrur mazé Allar cúkuriya, erfore Bangladec sorkaror beca beci cúkuriya. Añára decór mazé 2016 sal óite aróttu cúru gorí 2024 foijjonto zedún añárar Rohingya koum, añárar maa boinain, ei Nabdoijjar házar mazé uáñcca tirícca niroho, hór sóro, háno zala, thaimor mazé, bout ekkán thaimor mazé añárare ítara barbar tuli loiyóre, ítara zagattú zaga diyóre añárare nirafotta niccit gorí raké de yiánor mazé. Ar tará añárar fúza ibáre, añára duk faiyó de aijja foijjonto boói táki añárar mazé Bangladec sorkaror beca beci cúkuriya. Onora bekkúnore cúkuriya goró de. Alhamdulillah. Onora bekkúnore cúkuriya goró de. Erfore añárattún Rohingya kempor mazé Bangladec sorkaror ain kanunre maniyóre sola foribó. Añára ze decót aiccí, e decór sorkaror ain kanunre maniyóre sola foribó. Foribó né de? Foribó né de? Foribó. Añára Bangladec sorkaror ain kanunre mani soliyóre, e decóttun añára ettefak ettehad óiyore, añára nizor zobinor mazé zuddo jihad goríyore firi zaiyum de. Enne de? Incállah. Enne de? Incállah. Tóile ehón hoó foribó de, añára zetukkún boiyí de, zeto dhoilla jamaat banni, zeto dhoilla political group ókkol asé, iín bekkún ekottor no óile, Rohingyar mosola hól no óibo de. Añára bekkún milaiyóre, aijja añára honó báiyaindóre, añára honó doloré forók no goríyore, añára zati hísabe, añárar moksód ek, añárar zaga ek, añára Islamor guror mazé faní dibolla, Islamor zobin fuaiyé diyóre mazé rokto diyóre, acá gorí ettefak bekkún tákiba bóli. Añára Rohingya hók diba. Añára e Rohingyar hók diba giyé goi, Rohingyar hók diba, añárar hát sala óiye, Añárar honó nizor moksód no, fura koumolla ziyán faida óibo, yían goríbolla buli añára bába cinta goríyore. Ami añára onoralla hoiyóre project hísabe toiyar goijjí de. Onora yíanor mazé ze zentú faron entú modot goríba. Incállah. Otol tákiba de. Acá gorí onora otol tákiba buli. Amin. Añára zedún Rohingya koum Arkanor mazé duk faiyé asé, ere mujrimor mazé zedún bái ókkol, zeto dóilla adem bóli onora moto aiccé, itarar moksód óilde Rohingya koumor hók luwa, itarar moksód Rohingya koumor hók luwa hísabe, aijja Rohingya zonogonottún, Rohingya zati ziba mozlum óiye ibattún, añára uwati zorita goribo de. Zorita goribo de. Incállah. Tóile añára zodi, añára ziyán ekkán, añára plan asé, plan yíanor zodi añára bad diyóre zodi, añára nizor nizor moksód loi zodi fori táki de gele, onora ekkán goríyore hotá hoitó na to, amol goron na. Meherbani gorí onora buzó. Ere dua dua añárar ustad ar muhaddis asé. Onora buzó, apni ekta raga unke bor deba lagen. Meherbani gorí onora buzó, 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 buzó. Incállah, Allah zodi toufik dile añára tamam bái mili ittefak ói, bekkún Arkan moidan ói de. Añára za kessú goijjí, añára za kessú goijjí, mazani gorí tákileyó, añára za kessú goijjí, zodi búl ói tákileyó, añára za kessú goijjí, ín zodi honó ekkán zodi búl tul ói tákileyó, hotá yían de ki añára dikká manúic zetolla, ami añára toiyar gorí mon dikká loi zai fari de. Onora zodi bekkún elom dóre zodi añárar uore táko de gele, incállah. Añára ze ekkán moksód ólla mane ni, añárar moksód goram no, añárar dóre búl ói fare de, añára Rohingya koumor mustakbal ólla bandi de, Rohingya koumor hók ólla bandi de, añára ín ólla mehénnot gorí de, incállah. Goittó zaiyóre, búl ói zagói de, añárar búl yíanoré onora fottí kodom maf gorí diba, ar yíar fore añárar fore onora tákiba, añára rokto ehóno di, rokto aró diyum, rokto aró diyum. Tarikullah, tarikullah. Tarikullah, tarikullah. Naraye takbir. Incállah, añára Arkan, añárar hók zetún foijjonto, añárar hók zetún foijjonto añára adom no óiye, onora ek kodom hono bicce zaiba na? Onora ek kodom hono bicce zaiba na? Tarfore ekkán hotá buzá foredde, uggwá wador uore añára loi céc goijjé de, wadi boilde, añí onorar muúntu hoitó saidde. Ziyánor mazé añárar mejoriti accíl, yíanoré oinno zaga tóre zuddóre oinno plan hótom goijjé. Tóile añárattú zodi itarare ruka foredde óite gele, Arkanor mazé ziín hodún, añára uggwá zaile Mondu Busidé, Rasidongor mazé, enne Cottor mazé uggwá añára mejoriti hísabe accílam, naki no de? Ibáre hótom goijjé de, ibáre hótom goríbolla itara ze plan banaiyé, ducmon zettó, zettó hok na keno, añára ibár fore dhamor plan banaiyé hótom goijjum de. Faijjum de? Faijjum de? Yalla! Takbir! Naraye takbir! Eto boro Rohingyare plastic kase óile na thík kase di háiye dóile naki no de? Arkanor duwa sairgwá Moge fura Rohingyare hótom goijjé de. Besara goijjé de. Sóliba plastic ka. Kete háiye diye no dikká. Itattú macál gona foribo. Itattú hísab gona foribo. Taniba, diniba gona foribo de, foribo na de. Tóile añí baiccár mazé ekkán onorare wakiya hoiyóre fúrai diyum, somoi baiccá de tolla. Uggwá bidecóttun tar doulotor mazé sairgwá goru asé, uggwá sóol asé. Onora cúndor gorí fúni asé. Uggwá goru óntun, buzón de onora? Uggwá goru óntun báirase akrant óiye. Ki Ki óiye de? Báirase akranto óiye uggwá goru. Tóile uggwá focu dhaktor dhaki aníyore goru híbare sikitsa falal. Tóile dhaktore hoiyé de ki? Óde girós sáb, tuáñr goru ibá agami 3 dinor bútore zodi bála no ói gile, injekcon mariyore goru ibá mari féla foribo. Kiyólla? Óde ibár zodi aró tinnwá goru asé de ibá, óde hóraf ói zaiboi. Ibá fura báiras faraibó. Óiye de. Tóile ze hoiyé, goru táke ekku sóol accíl, sóole hoódde, dustó, dhaktore diye foramorco diye, foramorco de hoódde kúb hóraf diye, dustó, ekká hoódde uçíyore diya. Buzón né? Dustó, kucíc gor, ekká hoódde uçíyore diya. Foredin añára aiccí dhaktor. Hoódde báiras to bondo óiye, aijja zaata, 3 dinor ocúd di zodi furai gele, hámaka hoódde añára to hoódde goru ibáre dabai mari hámaka mari féla foribo. Kiyólla? Hoódde ibár zodi aró tinnwá sairgwá goru asé de nuksan óibo. Te sóole añára to aiyóre hoódde, gorure, dustó, kucíc gor, ekká